مين؟ انت فين يا ابني؟ ما بتردش ليه على التليفون؟ بموت يا فخري. طيب خليك مكانك واحنا هنتصرف. اوصف لي المكان اللي Is Abu Armar Junoni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is a message from the hearts of the Rohingya people to the world and to the governments who hear our cry. Who is Abu Armar Junoni? Abu Armar Junoni is not just a man, he is a symbol of resistance, a freedom fighter, and the true mujahid leader of the Rohingya people. He was born into oppression. He grew up with no country, no citizen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottú dua, hás gorí onorár montú aigiyói. Aijja óilde 16 tarík, 6 mac, 2025. Alhamdulillah, onorár montú aiccí kessú duniyar edde Rohingyar babote kessú update hoiyum buli aró acá gorír. Alhamdulillah, cúkuriya. Beca beci cúkuriya gorír, hás gorí ore aijja diyan farle ore hotá hoó zaibo. Kessú Rohingyar update, ar kessú de asé Israel edde Folostinor babote, Israel edde Iranor babote, onorá to beggúne fúno dekór. Te ekkán beca beci kúcir hóbor báiyain, kúcir hóbor tuáñrare hoiyum, Netanyahur. Ehón báiyain duniyair mazé zangula berai de zon sairó dhagottú morer edde marer, morer hín loi giyói. Muúmikká Allah bó alom honiló din aijja hoi no fari. Beca beci cúkuriya. Toi Israele buijjíl de mane ki, añí maille honikká de asé, Iranore maille honikká ar no dibo hén buijjíl. Toi báiyain, beca beci kúcir hóbor aijja onoráre hoiyum, hotá lamba no goríyum, ar Arkanor babote kessú update onoráre Rohingya situationor babote kessú hotá hoiyum. Ar uggúa añárar bái Jonnatullah goto hailla añí hotá fúnai no fari onoráre, ibar babote kessú añí hotá fúnaiyóre bade kessú hotá hoiyum, bari goríbolla cesta goríyum. Cúkuriya, añí foila cúrur mazé hotá cúru gorí félai. Toi ziyán niki Israelor Tel Aviv asé, ziyán niki razar, ziyán niki ebbe rajdhon ziyán asé, éçe Israel hoó de yían Israel edde nái. Folostin zendilla ói giyé goi, Israel héndilla ói giyé goi. Tóile ar ekkán beca beci kúcir hóbor báiyain, Netanyahu dái goi de yían onorá hóbor tóbor kessú maincé faiyó, kessú maincé hóbor no fo. Toi latiya faiyí, Telegram or mazé ekkán gorí aró hóbor faiyí, uggúa bái, añárar uggúa maistor bái, ó añáráre kessú hotá de façaiyé, yíanor leká de façaiyé. Te hás gorí aró onorá duniyar zedún niki Israel edde Iranor babote, Folostinor babote hóbor fúnodde murubbi ókkol asó. Israel dái aró Greek hoó de dec yíanor mazé giyói. Onorá cúndor gorí aró website or mazé, Telegram or mazé, ze hono Google or mazé search gorí só, lot faiba báiyain. Hondillattu hondilla ói giyói de yían dekó. Amerikaye lagai diyé de Iranore maribálla, yá Amerika fissá zargói. Hotá buzí faijjó né? Toi cúruttu kotá tuáñrare dialogue bari mikká gorí deháilam. Hás gorí báiyain, duniyai hoó de yían Allah, Allah mozolumor fiçóttu asé. Hotá buzí faijjó né? Alhamdulillah, eçé yala Israelor mazé walla biccác goijjó, tuáñra hoilla gorí tuáñrare buzaitam. Héçe címa muda nai hoiddé, címa muda nai. Agagura Folostin zendilla gorí félaiye, mariyóre zanzur gorí félaiye, Irane mara héçe bon gorar nai. Bana drone, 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 na fuçidde, fuçidde, ebbe 24 gonta fuçidde. Auto, auto ekkore auto sári diyé, hon lagedde direct. Goto 3 gontar age uggúa mari diyé de ekkore sáf gorí Israel agagura oin ói giyé de, agagura oin ói giyé de. Eçé dahái no farir báiyain, tuáñrare policy hísabe kiyá iín oinno mediar mazé uçér, te añára Rohingyar mediar mazé kiyólla iín tuli fatari goittám en hoiyóre no tuli dibo. Kiyólla dhor lage, kiyá añára hono license faiya, YouTube or license niyalaiya hono media no, zetará license nola media asé, hétará niyalai farto iín. Fura mara haça, iín YouTube ottu direct license lowa fore. Hotá buzí faijjó né? Cúkuriya, añára óilde local public, public ore kessú hotá buzáibolla saidde. Cúkuriya gorír hás gorí báiyain. Te Israelor mazé ehón maramari ziyán óiye, yíanor mazé Iranor fisóttu bicí dhoóñr dhoóñr hát ókkol sáñt dedde dahá zar. Te entú Racia óite, Cina óite, baade Afrika óite, eçé ziín niki matá matá ziín asé, iín beggún Iranor héçe foóñiccé goi, mal samana foóñiccé goi. Hotá buzí faijjó né? Esolar mazé Ya giyói de za, ibár mazé Cék Hasina daiye fán, ei Netanyahu daiye goi de, ibár mazé ar ai faribó de yián biccác nái. Folostin, Israilor mazé. Íte baire giyói. Íte decóttu neri giyói goi. Leká fottor dekíyore onoráre hoitó saidde, honó manzakka banaiyore hoitó no báiye. Íte daiyore Grik hoó de dec, yíanor mazé giyé de Grik, Grik. Hotá buzí faijjó né? Cúkuriya gorir, alhamdulillah. Yá ekkán báiye bari gorí, bari bari gorí hoiyé na, lamba gorí hoilé to beci lamba gorí hoó foribó, buzó né? Te cúkuriya, dua goró, alhamdulillah. Te ar ekkán bari mikká, gura mikká ekkán onoráre hóbor hoitó sair, ki hoitó gile, Iran de asé ehón Folostinor mazé goille gai de hoó de, endilla kessú hotá uri aiyé, yián forhac no goré. Te ei ebbe direct Yemenor border mani dhake goille gai, Folostin goli gibó gai hen goró. Te dua goró bái, en kiyólla añára házar óile musolman, musolman añára zeilla duk fai, tará yó duk fai. Maa boin háite loite aijja tarár gór hoçé, bari hoçé, fuain hoçé. In isab nai de, héin loi giyé, añárar dóilla giyé goi. Añárar tara tará beci giyé de, endilla dehá za. Tuáñra to mani ki kom az kom dua bát óile hái farar de surot yián asé. Héçe bát dahani farar fet gorí. Cúkuriya bái, en hotá yá ekkán bái no. Hás goríyore tuáñrare cúruttu kessú dahái, onora sai faijjó. Alhamdulillah, cúkuriya. Toi yián to hás goríyore Pakistanor mazé kessú murubbi ókkole añárar boucó muji Ataullah sábolla kessú ham goródde, incállah hóbor aiyér, dua goró onora. Moómikká ar ek din dui din asé, 18 tarikor mazé, kuçó tarif tuli buli hoór, onora dua goró. Alhamdulillah, Allah taala honó ottór mazé Allah taala mumin ókkolore hámaká Allah basai felibo, Allah ye niyalai felibo, tuáñra yián dilor mazé cáhos rakíba. Ar munafek zendilla guzoribo, guzorok goi, zendilla am belaibo, am belak goi. Hotá buzí faijjó niya? Toi hás goríyore onorare hoitó saidde, fura Rohingya zatire dua goríba, duar aros. Yá ekkán faiyóre. Toi tuáñra eçé mara sira, hara sira, in dahái no faridde kiyólla hoitó gile halot federa de tolla. Hotá buzí faijjó né? Toi yián to hás goríyore añár bái Jonnatullah ziyán niki ekkán hotá hoiyé, yián fura koumottu lage de. Kessú hotá híbare añí arekka gorí etala gorí dibolla buliyore hotá yián goto hailla tulibolla sai, time horai no fari aijja aiccí. Toi añí incállah onorare, añár bái Jonnatullar hotá gán fúnaiyum, fúnaibar agottú yián to ekkán bari mikká BDB bái na. Añárar maa boinaindor BDB di. Goto hailla foóñssi goi buli hoór Arkanottu. Duk mehénnot goríyore honó dhilla onora fúniso, fúni saile onora buzí faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Foribar diniya na, aijja bole faraiyé de Bormattú ya, Busidongor, Lamba Bilor. Tóile, itarar onor ki tuáñr hoddé zamai? Fua uggwá, fua uggwá na? Fua añllo. Mani, forottu. Bafo dui zon, onor zamair nam ki nam? Muhammad Salam, fuar nam? Hoccá fua uggwá asé, morot maiyafua uggwá, dui zon. Te itarar nam ki nam? To Muhammad Salamor bade tinnó fua asé. Bar surot toi itara hon Baluhali camp, Baluhali 1, camp 10. Eçe asé ya, onora honó bái ainde Muhammad Salamore ar Muhammad Salamor bade Lala Fudi uggwá maiyafua. Onora zodi endilla lot e dóille Busidongor Lamba Bilor. Onora meherbani gorí e video gán faiyóre onora ekka gorí toratori itarare lot faile beci behétor óibo ya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, báiyain, Rohingyar halot dekór. Aijjó manúic farat asé, manúic gañçot, bilot, foñtot, mura bútore, dhálar mazé bizi bizi terpal, ottú plastic dafai di di manúic eçé mura bútore bóri hoódde endilla kessú hóbor báiyain. In beci ferecani lage. Añára in nizor gún hoi no fari, bar gún hoito no hoó. Bar gún hoile de in de, mobaile sañs fore de, beci dun hoi fariyum, incállah dua. Te no hoi de kiyólla nizor gún loi dua di no gorí, foriyar gún honta handol loi gorí, to duniyar hóbor kessú tura mura musolman hísabe hoa fore endilla hoi dua. Cúkuriya gorir, alhamdulillah, onora deikko, BDB gán faile onora beggúa share gorí do, zar egana goiccí fuain tuain duk fa dine, toratori lot faban, egana goiccí lot faban, baf ma sasa zagara lot faban. Cúkuriya, yá ekkán faiyó. Tóile báiyain, yián to ala cúru goríyum de, añár bái Jonnatullah goto hailla loti hotá yián fúnani abar edde onorare, time loi horani abar rizippa, añí cúru gorí onora fúno. Te báiye ki hoito sar dage hotá fúni belo, lamattú añí incállah zeddúr fari eddúr hotá ibare buzái diyum buli acá gorir. RCPR hare hoó de, RCPR hontú aiccé de, RCPR yar age hoçé giyíl de. Kissú maincé de asé decóttu ar bidecóttu bicí sual gorí aiyé, Jonnot bái yar age to uggúa de video banaila RCPR or babote. RCPR hoó de híba añáráre zanai do na. Añára to aijjó no buzír, yáto bála bála ham ókkol gorédde dahá zar kempot ehón ebbe nirafot ói giyé goi, iín kiyólla óiye de Jonnot bái RCPR. Ibár de asé mosús san ki, yián gán ekká gorí zanai di faille bicí bála óibo, héen gorí de asé kissú maincé añáre sual goijjé. Aññí onoráre RCPR or yián zanai diyum de. Aññí ziín niki deikki, RCPR or dara ehón ziín niki óiye, yián be zanai diyum de aññí. Ziyán niki RCPR buli hoór, RCPR or long form óilde Rohingya Committee for Peace and Repatriation. Hé diyan word asé. Ekkán de peace, ekkán de repatriation. Onorá furafuri ehón peace hoó de word nam faiyó. Peace mani cánti. Yar age onorá zano, onoráre ekká gorí monot gorí dom mui. Yar age 2-3 bosór, 4 bosór, 5 bosór age de asé, kempor mazé de asé maramari óito. Maramari óito de hín hono hóraf dara maramari óito de no. Ekkán just misunderstanding loi de asé maramari óito. Kiyólla maramari óibo hoilé mazóttu uggúa buz doya no accíl de hétalla. Mazóttu uggúa buz doya no accíl de hétalla de asé maramari ókkol óito. Ehóno thaim de asé, zodi endilla maramari ódde ói tákile RCPR or manúic ókkol zaiyóre de asé mazóttu tíyaré dunú daiyóre de asé buz de. Husúri itarár no, husúri itarár no, just misunderstanding loi ziyán niki kempor mazé gulumalu óito. Híinoré de asé ehón RCPR e thánda gorí félaiye. Onorá zano yíanottu 6-7 mac ódde e fura kempor mazé de asé hono maramari nái. Yar age kurbanor mazé dekó onorá maramari accíl, yar age ruzar mazé dekó onorá maramari accíl. E bosór ruza yó alhamdulillah, ar de asé kurban ó alhamdulillah. Kurban ó bicí cúndor gorí soille, uggúa manúic loi maramari e hín de asé hono fúna no za. Kiyólla RCPR or manúic ókkol de asé mehénnot goríyaré maincóre buzáiye. Zetará niki misunderstanding loiyaré ekkán gótona góthito, manúic híinoré ítara special boiyaré buzáiye. Yián onorár husúri ar onorár husúri ar no, just misunderstanding loiyaré de asé onorá hoijjó de héen gorí de asé buzáiye. RCPR or ziyán niki peace ekkán asé, word ekkán peace and repatriation hoiyé de, peace hoó héen de asé cánti. Ruáingga cántilla de asé ítara ham goríbo. Cánti bolte ehón aram gorí gúm zai fare, yar age maramari óito aram gorí gúm zai no faitto. Maincór cíkar ó no fore, zulumor cíkar ó no fore, yián óilde ekkán cánti. Tar mane ekkán faiyé añára ziyán niki peace buli hoó, peace hoó de word yián óilde añára ehóno thaim mazé faiyó, fadde yó asé. Muúntu yián faibolla acá gorí ar dua gorí, ziín niki RCPR or member lóti leadership foijjonto asé, ítarare aññí cúkuriya zanaito sai. Aró mui yián zanaito sam, ar ekkán repatriation buli hoiyar ítarattú ki asé? Word asé héçe. Cántilla to ham goijjé de Ruáinggalla. Kintu Ruáingga leader ókkol loi, ze zettór asé mazi ókkol loi, head mazi ókkol loi, boiyaré cánti ennan aní faijjé. Ehón ar ekkán doro word faigiyé de yián óilde repatriation. Repatriation óilde Ruáinggare de asé nizor decór nizor hók loiyaré de asé nizor decót don. Ruáingga iín de asé nizor decót zon, yián óilde repatriation. Ei repatriation lla de asé kúbi hocto, word na fúnto de onorattú keén lage so. Ruáingga eçé asé de aijja 8-9 bosór barái zargói. Tarfore de asé Ruáingga iín héçe zon héen goillé yián ekkán kothin ham. Ei kothin ham yián loiyaré de asé dhoóñr dhoóñr problem ókkol loiyaré de asé face gorá fore de táibo. Ziín niki mui no zanom, onorare zanai di no farómor, ítara de asé dhoóñr dhoóñr mukabela goré de táibo. Kiyólla manúic iínoré de asé héçe loi zabolla, ziín niki peace asé yiánolla na Ruáingga mazi loi leader ókkol loiyaré boiyaré Ruáingga cánti yián aní de ekkán failam. Ehón repatriation yiánolla de asé beggún ofekká goródde, beggún ofekká, cánti ana foredde kiyólla? Repatriation óibolla. Ehón cánti aní faijjé mane koum dola gorí faijjé mane, koum beggúnore ek gurut aní faijjé mane. Onorá ki buzó? Repatriation ó hámaka gorí faribó de yián de asé onorattú no lage erimma? Añára zodi beggún ek dolat ói de tákile, beggún zodi ek hotát ói de tákile, ziín niki RCPR e word ekkán repatriation buli hoi diye, ham yián de asé goríbolla easy ói zabogói. Ítara de asé agottú peace ainné kempor mazé, aste aste ehón de asé ítara aijjó ki gorát asé, kucíc gorát asé. Kintu biyanor mazé añárattú ki diya foredde, bol diya foredde. Ar RCPR or mazé hondilla hondilla manúic ókkol asé héen hoilé, mastor asé, daktor asé, huzur ókkol asé, dhoóñr dhoóñr hásti ókkol de asé, asé RCPR or leader dóri member or bútore. Hétolla buli RCPR ore onorá de asé ignore no goijjó, RCPR ore bukot lobolla onorá só. RCPR ehón de asé cántir torof ekkán peace aní diye añáráre, mane kempor mazé onorá aram gorí gúm zai farór, hoijja no ór, maramari no ór. Kempor mazé to héddur faile óiye, ehón main hasól de añára repatriation or, añára decót zon. Decót zaibolla cúdu RCPR no, onora beggúnottú, onora beggúnottú, Ruáingga koum beggúnottú bol di za foribó, dhoóñr dhoóñr mukabela híinoré dassé ítara ki gorí fare fán, fes gorí fare fán, dhoóñr dhoóñr mukabela híinor mazé ítara ziti ai fare fán. Añára ziyán niki repatriation asé, repatriation añára ói fari fán. Te RCPR or main ham óilde híin. Peace or lad asé, Ruáingga cántir lad asé, nizor decót zongói, ítara asé, yián goríbo de. Ze báiyaindóttu niki confusion asé, onoráttu, onorá dassé sual gorí ait faribá, somosya nái. Ítarattú niki kempot tákiyaré confusion asé RCPR olla. Onorá dassé special bábe, onorá RCPR or ofisot zaiyaré, onoráttu zendilla zendilla suala sali ókkol asé, suala sali híin dassé eçé gorí faribá. Eçé honó forok nái, ofisor mazé honó forok nái. Aziya lidar, mastor, daktor, lebar, fan besoya, suari besoya, im besoya, cántar besoya, sul háre, honó forok nái. Beggún equal RCPR or ofisor mazé. Onorá free gorí zaiyaré, onorá free gorí aré dassé, ekdom freely onorá dassé question ókkol gorí faribá. Onorár zodi sualor juab ítara táke de ói tákile oboicco onoráre dibó. Ítara dassé aziya one kothin sual goijjó, yián mazé one loi rag no goríbo, yián ítara solution bari goríbolla sa. One zodi sual zodi cúndor ói de tákile, étolla buli homodde onorá RCPR ore ignore no goríyo, RCPR ore muhábbot goró, añárar kempo aró cánti óiyaré aiyók. Mui aró yián hoitó saám onoráre, RCPR or dara zodi eddúr cánti ói de tákile, onorá aró support goró, aró cánti ók. Ziín niki ítarattú Ruáinggalla ham goitté aró easy ók. Duniyar muúntu, Mog ókkolor muúntu matá tuli aró hotá hoit fare ítara. Héngori aró dassé ítararé ki gorá foribó, añárattú support gorá foribó. Zuicce aññí tuñí ín ki, ín ki buli hoiyaré boi táki de tákile, zetará niki añárálla mehénnot gorédde asé, ítarattú dassé mon no hoibó, ítara give up ói zaibói. Añáráre tó home support no gorér, añára eddúr mehénnot hálla gorí de nen, héngori dassé ítarattú uggúa nozor ki ói zaibói, ítarar mon hóraf ói zaibói. Étolla buli onorá yó ítararé support goró, ítara eddúr mozbut óiye, aró mozbut goríbolla. Onottú daitto ena responsibility asé de, yián onoró daitto, añáro daitto. Te ar zetarattú niki beca beci sual ókkol asé, onorá direct RCPR or ofisot zaiyaré zodi sual gorí faro de tákile beca beci bála óibo. One ekbar zaiyaré só RCPR ki goré de, aró fúnat fúnat zaiyaré one practical zodi dekó de tákile yián dassé onorálla bála óibo. Te mui ziddúr zano, mui ziddúr dekkóm yián dassé onoráre share goijjóm. Acá gorí onorá video ore ar zonore share goríba, ar RCPR ore ekka gorí support gorí zaiba. Ar cánti gorí táki faribá, nizor decót zai faribá. Onoráre mui híddúr zanai diyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí, añár bái Mister Jonnatullah sáb, beca beci cúkuriya. Te hotá yián goto hailla lodi tuli de gide asé, fúnai no fari aziya fúnai. RCPR, ziyán niki hotá hoiyó. Te hotá onor gún beggún, macállah, beci cúkuriya, cúndor. Te gura bái hasiyote one ezazot diyó hísabe, RCPR ttu mane ki question goríbolla, zattú honilla question asé goríbolla, fusár loi hísabe ítara koumolla cánti edde, ar repatriation goríbolla, Arkanor maze, kemor maze cánti goríbolla, cánti gorí háibolla, ene niki bana, ar oinno ham no goríbolla, yá ekkán asé question. Te aró zodi question gorá foijjé hoilé onoráttu zuab dite duk ói zaibo, ónla yían báfir. Toi duk óileyo duk, failleyo diba, no failleyo no diba. Héndilla ekkán onoré sual goitte mone hoór. Kiyólla mui honó RCPR or mazé honó mui sual zindigi háyat uddá no gorim. Mui tuñí zettór mazé mor manúic hísabe, more muhábbot goró hísabe, muiyó tuáñre muhábbot goró hísabe, mui tuáñttu sual gorim duwa. Kiyólla hoitó gele, zibá niki RCPR asé, ibár hotá tuli diyó, yar age zibá niki Rezauddin sábe miting goijjé, héle mitingor mazé onorá yó gila de dekílam, inor babot añí tuáñttu bari gorí kessú sual gorim de. Toi tuñí añáre motta cúndor gorí ore, direct, hotár tara, call or maiddome zuab dile fariba, ar motamuti direct BDB gorí ore, BDB make gorí ore zuab dile fariba, añí tuáñttu bari gorí diyan tinnan sual gorim. Cúkuriya, hás gorí añárar mastor Jonnatullah bái, gura bái só, mind no goijjó, mind gorá foré né no goré one zano, añí onoré hondilla gorí muhábbot gorí, tuñí añáre muhábbot goró, dhoóñr bái hásiyóte cúkuriya gorír. Beci beci cúkuriya, koumolla hé dur gorí abas tuli faredde yíanottú beci beci cúkuriya. Te RCPR hoódde hotá yíanottú kessú, one tuille hísabe one question gorí faribo, hísabe question gorí fela saidde. Foila lombor 1 or mazé question gorí di. Ekkán hoiyé de cánti, ar ekkán hoiyé de repatriation. Yíanottú hotá beggún goli giyé goi, no? Toi cánti gorí ore bana kemot tákiba de niki, bana kemot táki ore Arkanot zaibolla, Arkanor hók loi ore zaibolla fikir gorór, yiáno hoiyó. Cúkuriya. Tóile añáttu sual gora foredde, bana cánti gorí kemot táki faille óibo né? Ar tuáñra ziba repatriation goríba buli olla ham gorór buli hoór, repatriation gorí faribó né? Sual gorí de añáttu, gorí faribó né? Te keéngorí goríbo de? Bana zubana hoilé repatriation óibo né? Yián ekkán añáre buzái diyó, foila lombor sual. Ki goillé repatriation ói fare de? Repatriation goríbolla héçe Arkanor mazé girós asé né? Onora de repatriation olla ham gorór buli hoór. Repatriation goríbolla héçe dibolla manúic asé né? Hare dibo de manúic? Mog bagire dibo de né niki Bormar military re dibo de? Yá ekkán sual. Yián no faille hoi aiccó. Tóile onora de cántilla ham gorór buli hoór. Cánti bana kemor mazé hoijja dile cúndor gorí gúmzai faille ói giyé né? Arkanolla ham goijjó ói giyé né? Tóile tuáñra cánti anor buli hoór, cánti bana hoijja gán bon gorí faille óibo né? Tuáñra untú hoijja bon gorí faille untú címa ze dur asé, dur agagura Teknaf lóti, untú Sáboddiya lóti agagura beggún eri di felaiyó. Mog bagire manúic, Mog bagire mal dibolla manúic niyóle di felaiyó. Toi tuáñra RCPR ottu hók yián ná niki ze añárar Mastor Jonnatullah sáb, onottú question gorí de añí. Toi hítara zodi Arkanor hókolla repatriation olla zodi hítara zodi repatriation goródde ói gile, ontu zodi Mog bagire mal dedde ói gile, zindigi bór Mog bagi hái hái doro gorí gorí asé de Rohingya ín uddá fargala di félaiye, repatriation gorí faribó mone lage né añárar Mastor Jonnatullah sáb? Yián ekká gorí faille hoi aiccó. Sóiyi no ónne gollot ór. Tuñí hoódde cúndor gorí sual goillé sualor zuab diba, añí sual gorí di. Tuáñra de cántilla ham gorór buli, tuáñra cántilla ham goitté agottú rasta yián bon gorí féla foribó né, Mog bagire mal diya, Mog bagire mal samana diya, háiddo diya, hín bon gorá no foribó né, tuáñra hín goríbolla honó ekkán peace or bútore añára yián honódin no dekí soké. Yá ekkán. Ar tuáñra kemor mazé zedún manúic asó beggúne, ar ekkán dusra lombor sual. Tóile tuáñra de Arkanor hókolla repatriation goríbolla ham gorór. Repatriation goríbolla tuáñrar agottú hók loiyóre Arkanot zaibolla ham goródde manúic ín hondin? RCPR ottu hotá yián tulí dóron né? Hotá ín baháburi óto, hotá ki hoitó saidde, ki buzáito saidde? Yián baháburi óto. Tuáñra te cántilla, tuáñra cántilla, añí buzídde, tuáñra cántilla, tuáñra goródde. Ar zetarattú modot mager, zetarattú modot loibolla sór, modot goittó hoór, onora. Honódin modot no goríbo, te kiyólla no goríbo de? Sual o zuab o fúañti. Hás gorí añárar Mistar Jonnatullah sáb, beca beci cúkuriya, hotá tulí diyó de yiánor mazé. Añí yián saidde hoddinor onora hotá yián hoibolla. Aró zodi 50,000 bosór zodi tuáñra modot magodde óile tuáñrar peace yián zindigir mazé successful no óibo de yián añáttu uggwá cacók lo. Cacók gorí tuáñra faribá honnán cánti. Tuáñrar zubanottú yián no fúnidde. RCPR hoódde tuáñrar guruf íbattú. E hotágan no fúnidde hétolla añára tuáñrare support no gorídde. Hon hotá? Fura koum Malaysiat óite, Bangladecot óite, ze honó decor mazé Saudi Arab óite, sokor faní no féledde, no hañdedde manúic ín nái to. Aijja héndilla hañdedde uggwá manúicoré gólai félai de tuáñrar tonzim zibá RCPR ottú honódin hotá yiánor abas kiyólla no dekíla? Ki yián sual goitté, yiánor hotá tuilté dor lage de né niki, ar corom lage de? Tuáñra hoitó sódde ki sual gora, sual gorí faribá, hoitólla sual gorí diba. Te tuáñra no ká tulila? Tuáñra de cánti tuáñr hondani, koume cánti, har cánti tuáñr de. Bangladecor kemor mazé zindigi bór tuáñra repatriation óibolla zodi sódde óile repatriation ói faribá né? Dibo de hare, nibo de hone? Repatriation goríbolla zaga yiánor murubbi zibá asé, híbare age sáf gora foribó né? Ó añárar Mistar Jonnatullah sáb, onottú añí sual gorídde, añí RCPR ottú sual gorídde no, añí tuáñttú sual gorídde, tuñí tuilló de tolla. Hotá buzí faijjó né? Hotá buzíbolla cesta goró. Tuáñra ziyán niki cánti gorí tákibolla, bana Bangladecot cánti gorí tákibolla niki Arkanot zaibolla no. Tuáñrar hotáttu aiyér de. Tóile Arkanor mazé repatriation goríbar agottú ki gorá foré de? Arkanor mazé zaga yián sáf gorá no foribó? Toi sák gorí de manúic héçe hodún sák goríbolla asé, ín zimmadar dóri felaiyé Bangladecor sorkare. Toi zimmadar olla honodin de tuáñra RCPR ottu abas tuille de nái. Toi yián kiyólla no tulo de ekkán faille hoiyé córa. Sual gorí diri. Yián buzí faijjó né hotá? Añí arekkán kothin gorí sual no gorí de, kothin gorí sual goille tuñí zuab di no faribá. Hotá buzí faijjó né? Añí kothin gorí sual goille tuñí zuab di no faribá. Ar tuáñr ziín niki murubbi arubbi asé, tará iyót asé, tuáñr loi ocanti goríbo, tuñí zuab di no faribá goille. Zuab di no faribá de, añí dekí de tolla, no faribá de yián dekí de tolla, añí tuáñttu yián sual no gorí de. Hotá buzí faijjó né? Faijjí de, dur goijjí de yián. Toi yián kiyólla ekkán age de tuáñra edúkkun RCPR murubbi ókkol, alem hozorot, mastor ókkol, tuáñrattu honíkkattú tóile héilla buzí de añára Arkanor mazé zan dibolla, mal dibolla, hókolla ham gorí ditolla, honíkkalla tuáñra abas tulódde no. Tuáñra cánti, tuáñra tuáñra abas tulódde, hénilla hoó abar diri. Niki hénilla na, ar hondilla, faille ekkán gorí ore, BDB gorí ore, añár hásor mazé hoi aicíle aró beci cúndor óibo. Yián kam faiyó. Dusra fañçar mazé hás gorí añár bái Muhammad Mastor Jonnatullah sáb. Tuñí zibá niki Kut Bazaror mazé zibá niki miting ot geíla. Honnúa gorí gile, zibá niki noiya Create Revolution Party uggwá banaiyóre Arkan uggwá ladi bolla ARU só miliyóre, mani ki Reza Uddinor fúañti foto toto maijjíla de, onora hozon deikki añí. Toi inor babote ekkán gorí faille, añárar ekkán gorí ora hotá hoiyé. Ibá ki hoiyé de, ki goittó saide, hókka hókka hoó foribó, tuáñttu hókka hókka no hoilé tuñí ar din héilla tuñí añár montú dóra hái zaiba goi. Tuáñttu hókka hókka hoó foribó, hás gorí añárar Mastor Jonnatullah sáb. Yar mazé ki hoiyé de? Reza Uddine ki hoiyé de, tuáñra ki hoiyé de, híbare ki support goijjó de, híbare ki support goríbolla hoiyé de? Híba yé Arkanor mazé asé de, híbar murubbi ziín niki mujahid ókkol asé, hítarar hotá hoiyé né niki bana tuáñrar hotá hoiyé de? Tuáñra ta RCPR or ziín niki cánti tuáñr buli hoór niki híba uggwá lain, Daktor Wakar Uddinor, giya Reza Uddinor uggwá lain, sira sira né niki fúañti bong zong goijjá, faille iín ekka gorí ore añáráre buzái diyó, añára buzí no farir de, tuáñrar abas saibá. Tuáñra hoódde ki repatriation, cánti, peace, peace mani cánti, cánti aníbolla sóor, cánti íba hondilla gorí aníbar de cánti, yián ekkán gorí añáráre buzái diyó na, añára to buzí no farir de. Kiyá tuáñrar héçe beca beci tonzim ói giyé goi. Toi ya uggwá ore uggwá bañdí feli híba gom no laile ar uggwá, híba gom no laile ar uggwá, híba gom no laile ar uggwá. Bana tonzim bana táikko. Toi tonzim bani tuáñrar guna hoddúr foóñsi faijjó, hoddúr cánti goijjó, ekkán dekír. Honnán hoór né? Bangladecor kemor mazé ekkán maramari hom dahá zar, yalande haçahaçi hom dahá zar, haçahaçi hom dahá zar, ki óibo re? Lamattú de asé manúic beggún dóri dóri mura gala gorí de, híyan beci ói giyé, híyan ó tuáñra honó ekkán RCPR ttu híyan bon goríbolla cesta no gorór, híyan tuáñra zulum goródde kemor mazé, ar bek kéla, bek, bek, bek. Zuwa kéla, maramari to, maramari toro, Mog bagir toro, Mog bagire mal diyar toro, híyanor mazé manúic beggún hálak ói zargói. Eto Ruáinggare zulum gorér. Tuáñra iínoré honó ekkán bon no goríbolla, bon goródde dahá no zar. Bana ekkán hoódde fún hotá yián fúnir. Añára kemor mazé cánti ainní, Id cúndor gorí gorí faijjí, Kurban cúndor gorí gorí faijjí. Hotá buzí no farir de te kana faille, toi tuáñra añárar ekkán, ar ekkán saf gorí buzái diyó. Sual gorí, sual goittó zottót hoiyó, onottu sual goijjé dibo. Hotá hoiyé de híinor faille ekkán gorí añáráre zuab diyó. Kiyólla ekkán lambor toille, zibá niki añárar uggwá murubbi asé, híballa tuáñra abas kiyólla no tulo. Cánti tuáñr hoddúr na kom or. Fura Ruáinggare abas don na, añáráre support goron kon na, support añára híbar agottú support. Híba baade lamattú gora gorí lage to añára support gorí de, kome. Hotá buzí faijjó né? Añárar Mastor Jonnatullah sáb. Toi híyan né, ar dusra lambor ma tuáñra eçé giya, giya duwa, Kut Bazar giya de, híyanor babote ekkán faille mane, DG r fúañti foto toto maijjó hísabe faille ekkán gorí bari bái, añárar ekkán hoiyé na, híyanor murad tán ki de, yián to murad hoilé RCPR or, híyanor murad tán ekkán gorí ore hoiyó na bái. Buzí faijjó né? Ar tuáñra ziín niki repatriation goríbolla hoiyóre cánti tuáñr. Añí tuáñrare uggwá sacúk di. Aró 50,000 bosór, muúntu zodi 50,000 bosór zodi tuáñra goródde héndilla goríle, repatriation gorí no faribá. Ki goródde héen hoilé, ya tuáñra sual ekkán no goríba né, ki añára ki gorídde héndilla ekkán sual no goríba né? Tuáñra Mog bagire mal doódde. Hotá last ot tuáñrare bazá di diya na. Héçe Mog bagire mal dedde héçe, hóbor hén to zendilla aiyér héndilla hoóidde Mog bagire mal dedde héçe, RCPR or mazé pawan goijjé de héndilla manúic asé héçe. Mojbur goillé dahá diyó. Hotá buzí no faro Allah. Añárar mastor Jonnatullah sáb mojbur goillé dahá diyó. Buzí faijjó né? Te hétolla báiyain, maincóre suk ban no diyó né. Maincóre suk ban dile manúic añdá, añdá zin asé, hín aró añdá ói zaibi. Suk asé de hín, ítara ki no óibo, añdá no óibo. Zin suk nái, hín añdá ói zaibi. Hétolla meherbani goríyore, fura Rohingya zati zedún asó, RCPR ók, ze óibo ók goi. Añárattú age kec, baade dorbec. Añárar murubbi zibá asé, íbaré niyalai zetodin no fari, etodin añárálla eçé honó repartition nái, honó Mog Bagir loi mila nái, honó military loi mila nái. Age añárar murubbi zibá asé, íbattú niyala foribó. No niyalile Bangladecor kempottú Rohingya no zaibó. Hotá zenilla, hoór enilla, zande fusár loiso, hozon zaibo fusár loiso. Mog Bagir átor mazé. Te hána súne edún bazi kella goittá. Tóile beggúne miliyóre hín beggún fela di, hoiyé de hín sual goijjé de hín faillé diyó na, no faillé honó osubida nái. Hotá buzí faijjó na? Tóile beggúne mili Arkanor mazé ham goródde héçe zaiyóre beggúne sáñt dói. Hotá yían na. Hotá buzí faijjó na? Añí tuáñrare zindigi bór háyat borabor zodi tuáñra goródde éilla goillé repartition ói no faribá. Te ki gorór en goillé tuáñrare to añí báñgi di, Mog Bagire mal diya saf clear, o proof fek gorí félai goi. Baade muúmikká tuáñra repartition óibolla muúmikká rasta dekíba. Ekkán. Dusra lombor mazé, tuáñra zodi hókolla, koumolla ham goródde dekíle, nizor hodún añárar muzulum murubbi ókkol dóri félai de hínolla abas tuli dahá foribó tuáñrattú. Hañdi no faillé sokor mazé ban di hañda foribó. Toi koume buzíbo de, koume tuáñrare support goríbo de. Hotá buzí faijjó né? Cúkuriya gorí, hás gorí añár bái mastor Jonnatullah sáb, hotá lamba ói giyé goi, bec kom óile maf gorí diyó. Farile hotá hoiyé de inor sualor zuab fúnokka diyai faille beci cúndor óibo. Bec kom óile maf gorí diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.